Tuh tiap hari bang mainannya begitu. Sampai depan rumahnya kagak ada rumput. Oh, dibabatin, Bang. Kagak dicor sama Pemda. Hebat juga, Bang. Apa, Bang? Hebat. Bang, makan soto babat baru setengah mateng dimakannya keras. Baru segitu Abang bilang hebat. Abang mau belajar. Datang ke rumah bawa beras. Bang, mau belajar silat apa mau bayar zakat? Kalian bang. Bang, itu kan baru kulitnya. Yang aye mau isinya. Maksud Abang? Maksud saya bang, beli labuh, pilih yang utuh, pilih yang mateng, jangan yang busuk. Kalau abang bisa bikin rubuh, aye punya palang pintu. Babe Haji Oding yang datang, saya persilakan. Langsung naik Oh, atas jadi panggung. syaratnya ngerubuhin palang pintu. Iya. Tentunya Abang punya jawara. Tentunya bang. Yang mana jawara Abang? Nih jawara saya bang, maju dong. Itu anak PAUD di bawah. Mana? Lagi libur. Gimana, Bang? Apa Bang sanggup nih ngerubuhin palang pintu seperti ini? Rubuhin doang nggak tanggung, Bang. Tanggung bagaimana, Bang? Bang, naik kereta di waktu subuh, kedengar mesin suaranya nyaring. Jangan kata cuma bikin rubuh, lematin orang saya sering. Jadi ini jawara abang nih. Jawara saya, Bang. Waduh bang. Bang, tembang kertas warnanya merah, pohonnya tumbang di pinggir taman. Nih romannya abang-abang agak pantas jadi jaware, pantasnya jadi kusir delman. Oh, itu sembarangan aja. Bang, banyak rupa bunga di taman kalau dipandang sungguh indahnya. Nggak apa-apa dia berdua kayak kusir delman. Nah, Abang kayak kudanya. Awan, Pawan duluan. Jadi mana, Bang, yang kedua rubuhin? Hebat, lu sanggup, Bang. Bang, ini jawara, Bang. Jawara saya, Bang. Bang ke muara jalannya pagi, orang sambil mesem-mesem. Abang bawa jalan kayak begini. Iya. Ini orang bakar asem. Bang ke muara berangkat pagi sampai sana hujan rintik-rintik. Abang punya jawara apa nih? Kemarin lagi ditabrak, Bang. Nah, sekarang gini aja, Bang. Di tangan jarinya ada lima, ada jempol, ada jari manis. Tadi lu nantang gue terima, tampol jangan nangis. Sekarang begini aja, Bang. Bang ke Kemang beli cerutu, cerutu dibakar terus disepit. Kalau emang lu maunya begitu, hari ini gua adepin. Ayo! Hati-hati, Bang, saya punya jawara. Jambangnya itu nggak sembarangan, Bang. Abang yang bang, perbedaan jawara abang. Jawara lurus sama jawara nggak lurus. Bangun, baru segitu aja udah jatuh. Mendingan gua aja yang ngadepin. Bang, di jawara abang udah saya rubuhin. Mendingan nih aja baju ding, gua pulang lagi dah. Coba itu biar gua bawa balik aja. Bang, lu nggak ngeliat temen lu udah gua rubuhin? Bang, dulu bambu sekarang pelang plastik bawahnya ringan. Dia rubuh, kan gua belum paling jago itu alasannya. Gua bang, nyerah bang. Jangan bang, jangan bang. Iya, utangnya banyak. Bininya lagi bunting bang, jangan. Bang, mendingan gua baju gua masuk aja dah. Bang, lu kagak ngeliat gua dobrak di sini. Kagak lu hitam. Bang. Mana nih, saya lihat jawara abang kayak orang kelaparan, Bang. Bang, mukanya udah kusut banget. Bang, dari Muara ke Batu Ampar, lagi jalan ketemu orang Ambon. Abang punya jawara kelihatan lapar, mendingan ikat taruh di kebun. Ini jawara abang. Jawara saya, Bang. Bang, saya bilangin di Muara banyak anak kancil. Baru turun dari Gunung Sindur. Abang jadi jawara badannya kecil. Mending pulang cuci kaki terus tidur. Kata anak bocah kali, pakai ngatain gua kecil. Bang, badan gua kecil bukan boleh ngaut. Bang, kancil bukan barang kancil. Kancil makan habitan pentil. Pentil bukan barang kecil nih, kecil. Banyak pentilannya. Bang, itu bolok, Bang. Mau kemana? Titipin. Gua mau mandi. Disuruh berantem ya mau mandi. Berantem. Oh jadi, Emang sekarang gini aja, jari tangan gua ada lima. Udah tadi. Ada jempol, ada jari manis. Iya. Lu nantang gua terima. Tapi kalau kesambol jangan nangis. Ketampol dah. Jadi. Eh, jarang-jarang. Anak muda lawan anak tua nih. Ada, Bang. Bang, nanam cabai di pinggir sumur. Tolong siramin, Bang, biar merekah. Kalau nanti saya nggak ada umur, kuburin saya aja, Bang, di kota Mekah.